Base na notice for demolition que envía el gobierno local, tiene lang hasta enero 31 el plazo ya dale para sale magaventero de flores aquí na San Jose. Con el lugar esperanza construir un proyecto como parte del Zamboanga City Master Development Plan. Pero asegún con el presidente de la Asociación del Magaventero de Flores, Flano di la Aura amo para escribir carta na gobierno local por medio del City Administrator's Office. Estipula na carta amo el dila pedido para extender pa 2 meses el tiempo para esta sila na San Jose. So tapidi kami ara, tan request kami ara for extension, iskribi kami na City Mayor's Office through the august body of the Sangguniang, del presiding officer. Tapidi kami siguro mga 2 months lang up to March 31 kasi tape para tamin kami ese event gane del February 14. So amo tamin si kami para at least tiene tamin maskin poco pondo el association. Ta necesita pa según sila bastante tiempo para preparar y bastante fondo antes kanila relocar na otro lugar. Tapidi según sila para extender hasta na marzo 31 el plazo, siendo entra pa también el febrero 14, onde vendible el Magaflores na Día del Magacorazón. Yescuy según sila el lugar na baksakan Santa Cruz Market, siendo más accessible el lugar contra na Plaza del Pilar. So yasaka kami el bagsakan. Kaya actually el bagsakan accessible all kinds of transportation. Not unless aquel na Paseo del Pilar, daw hindi ba gayod ba el kwan tormento con el mga buyers kay el camino bien lejos, manada one way no pwede entra el tricycle alla na centro del pueblo. Not unless el Santa Cruz pwede gayot. Kay si por ejemplo assuming si Chene pa este customer kumpra lang el worth de 100, 200. So cerca kami na sementeryo. Hindi según sila tanda kontra na plano del gobierno local para transferir kanila lugar. El coopera según sila na gobierno siendo este según el cosa bueno para na ciudad. Admitido el magaventero de Flores que el afecta di la busca la vida na primer 2 meses de esta área na Santa Cruz Market. Pero hine-hine según recubrí el dila encontrada, el momento sale a todo informado acerca de la nueva locación. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.